الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وسلم. الفاتحة. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آداب الخروج panèka pan-bârâmpan, dhinèng panèka pan-bârâmpan tata krama. Tata kramana kalowar ilal masjidi, dâ' ka masjid. Maksodda kalowar entara ka masjid. Arèya pa'-reppa'na anu, pa'-reppa'na rapat bi' Sidogiri engko' ya. Fa idza faraghta, bilâ ampon rampong sampèyan, min taharatika, dâri asasoccèna sampèyan, asasoccèna sampèyan. Fasholli, maka sholata sampèyan, fi baitika, ing dâlem bengkona sampèyan, ing bengkona sampèyan, rak'atayis subhi, dâ' ka duwâ' raka'at sobbhu. Idza kana, bilâ bâdâ, al-fajru, ponapa fajar, al-fajru, ponapa fajar, qad thala'a, panèka ongghu-ongghu ampon kalowar, otabâna apa bhâsa, moncar ponapa fajar. Kadzalika, kadhiyâ ghâpanèka, kana bâdâ, yaf'alu, ngalakonè. Jârèya bâdâ duwâ' fi'il, ya. Dhâddhi bisa èma'naè kana bâdâ ponapa kalakowan, yaf'alu panèka ngalakonè pasèra Kanjeng Nabi. Kana bâdâ ponapa kalakowan, yaf'alu panèka ngalakonè pasèra Kanjeng Nabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma, maka kare-kare, tawajjaha, mangkat. Tawajjah, mangkata sampèyan. Ilal masjidi, dâ' ka masjid. Wala tada', bân jhâ' tinggal sampèyan, as-sholata, dâ' ka sholat, fil jama'ati, è dâlem jamaah. Arèya tata krama. Dhâddhi, jhâ' sampè' nèngghâllaghi sholat berjamaah. Engko' mondhuk du kalè, tekanan untuk sholat berjamaah rèya cè' tèngghina. È dinna' bi' Sidogiri, bahkan è Sidogiri nyarèya na'-kana' ta' sholat berjamaah, sesibuk apapun itu malarat. Bâ'na mon nemmo orèng kalèma è Sidogiri ta' berjamaah, sapondhuk, hebat. Nyarè la. Walaupun songghuna kan pengurus itu banyak tugasnya kan. Maghrib bâdâ kegiatan, marè Isya bâdâ kegiatan. Marè jârèya jam belajar, bâdâ ngajar sampè' pukul 11. Nyarèya na'-kana' ta' berjamaah Isya itu malarat. Mesti berjamaah. Jârèya kuncina. Mangkana salah satu èlmo jârèya bisa manfaat, bisa barokah ketika bâ'na mengikuti kebiasaan-kebiasaan sè bâdâ è pondhuk. Apa tekananna è pondhuk? Jârèya pongkon-ongghun. Engko' bâdâ è dâlem molaè kellas 2 SMP. Kèng sesibuk apapun è dâlem, kèyaè mastè kèyaè. Bilâ la kol 11, "Yu, Na', persiapan mandi sè ka masjidda." Mastè. dhâri ongghu-ongghuna kèyaè untuk sholat berjamaah. Kèyaè rèya satèya ta' bisa longghu, ta' bisa ngadeg. Namong tettep berjamaah bi' Gus Ibad. Ta' pernah tinggal sholat berjamaah. Walaupun molaè lambâ', buru rabu dhâri Malang, pas nyampè dâna' maghrib, isa'na mesti berjamaah. Dhâddhi salah satu amalan sè lakar ongghu-ongghu arèya, kèyaè sè ongghu-ongghu. Sè lakar diperhatikan ongghu masalah sholat berjamaah. Mangkana dhâbuna kèyaè, bâ'na mon terro suksessa bilâ molaè dhâri dinna', sènga' è pondhuk jârèya tello' lakonè. Bâbâjeng motola'ah, berjamaah, bân paserrèng ka asta. Jârèya la. Mangkana engko' prihatin ketika bâdâ na'-kana', engko' bilâ la toron dhâri masjid, na'-kana' ghi' buru mangkat. Bahkan engko' dhâddhi pengurus lambâ' pernah engko' sataon ngabdi marèna Ma'had Aly arèya. Sabellunna bâdâ binè'an. Ya, sabellunna, iyâ, bâdâ binè'an la. Kèng binè'an ta' ongghâ dinna'. Apangghi kèyaè. Bi' Kè As'ad sobbhu marèna ajâgâ na'-kana' mangkat dâna' ka masjiddhâ. Pas nyampè' ghân koperasi rèya iqomah. Nah, dinna' rèya apangghi kèyaè. Dhâbuna kèyaè bârâmma? Bânnè santrè, na', mon tellat berjamaah sobbhu. Bânnè santrè mon tellat berjamaah sobbhu. Bârâmma sè ta' sobbhu? Bârâmma sè ta' berjamaah? Apakah termasuk santrèna kèyaè? Mangkana dhâbuna ghuruna kèyaè, "Engko' ta' pernah nangalè santrè gagal ketika santrè jârèya ghi' mengikuti kebiasaan ghuruna, ghi' ada ta'alluq dengan gurunya." Pondhuk rèya, engko' sangghuna cè' terrona padâ lambâ'. Tadâ' ra-koraghân padâ è budi jârèya. Mon lakar èdu'aaghi ongghu, engko' pangaterrona ro, Cong. Lakar sè ngala' ngocolanona. Mandhâr dhuli ambu sè ra-koraghân bilâ ajiyân jârèya ro. Arapa? Majuwâ pondhuk, ya, Cong. Majuwâ pondhuk. Pondhuk nèka terkenal lambâ' rama, bâdâ ajiyân semangat. Kètabbhâ terkenal. Pas ternyata pengajian kitab na'-kana' ghi' bâdâ sè rammè. Kan majuwâ pondhuk. Bâ'na mestinya noro' bâji' ka jârèya. Arapa? Bâ'na harus merasa pondhuk rèya bâ'na, pondhugghâ bâ'na. Jhâ' sampè' bâdâ orèng sè mencemarkan nama baik pondhuk. Termasuk kancana bâ'na dhibi' kadhâng kala mencemarkan, kan? Ra-koraghân, jârèya. Dhâddhi bânnè bâji' ka orèngnga, ra-koraghânna jârèya sè èkabâji'i. Mangkana èman pondhuk sebesar ini, na'-kana'na ternyata bânnya' sè sak-rosaghâ dalam masalah pengajian, apa marè maghrib kadhâng kala kèndhâng mengadu. Èman pondhuk sebesar ini ternyata bâdâ na'-kana' sè ghi' arosaghâ programma kèyaè. Lebih baik mon lakar ta' sanggup ajâgâ'â pondhuk, mon ta' sabbhâr bâdâ è pondhuk, lebih baik keluar daripada arosak pondhuk. Perjuangan rajâ kèyaè majâgâ pondhuk, rèya. Kèyaè lambâ' ngontrak, ya. Arèya tana soko sè lowar acara rèya. Bânnè mènta sombhângan kana'-kana' sè ra-koraghân jârèya. Mangkana jhâ' sampè' bâ'na mon lakar ta' senneng ngajhi è dinna', mon lakar ta' senneng mondhuk dinna', silahkan keluar. Daripada marosak pondhuk, majubâ' nyamana pondhuk. Apa polè pas sampè' bâdâ sè ngèssè'è ngèadâ' bâ'na nyalko'. Iyâ tamba jhâu dhâri barokah. Bânnè ollè ghânjhârân ngajhi jârèya. Bahkan aganggu. Karena termasuk ihana. Ihana majlis ta'lim. Mangkana panyakèddhâ bâ'na jârèya kadhâng kala bâdâ è bâ'na dhibi', kadhâng kala bâdâ è kancana bâ'na. Kasuksesanna bâ'na iyâ kèya jârèya. Mangkana bâ'na harus fokus, bârâmma sè ta' kèra terpengaruh ka orèng-orèng jârèya. Sampè' du'aaghi mandhâr ollè hidayah. Karena iman pondhuk sebesar ini, ternyata na'-kana' ta' sabbhâr ngajhi marè maghrib kadhâng kala kan. Coma sajjhâm. Bâjâna pondhuk sara jârèya rèya, Cong. La bersaing dengan hataman-hataman sè bâdâ è Jhâbâ. Dari kol 7 sampè' kol 11 minimal. Hatam tafsir Jalalain 15 arè bâdâ neng è Sarang. Arapa ma' ta' bisa maju? Iyâ jârèya, bânnya' panyakèt-panyakèt sè ingin merusak pondok pesantren. Seakan-akan dirinya mondok, tojjhuwânna mabhâghusa abâ'na, ternyata bânnè ghun hanya abâ'na ta' obâ, bahkan arosak ka program pondhuk. Mangkana kodhu pèkkèr. Bâ'na rèya sè mau dituju mondhuk dâ' rèya kaollè apa enjâ'. Minimal ya, walaupun la bâ'na ta' ollè, ta' bisa alako kabhâghusân, minimal jangan membuat kerusakan. Kadhâng kala na'-kana' ajhâr, arèya bisa matè, bisa èlang semangatta gara-gara kancana. Mangkana engko' sempet lakar jhâ' sampè' campor antara SMA SMP. Karena mastè bâdâ sè arosak. Ya. Dhâddhi, jhâ' sampè' nèngghâllaghi sholat berjamaah. Usaha'aghi bâ'na bâdâ è bengkona. Enjâ' bânnè kosè rèya tampil la, bâdâ darusan tampil, bâdâ berjamaah masjid tampil. Bânnè pas tampil bâdâ rongtong. Nah, bâdâ berjamaah jârèya, darusan jârèya. La siyama bi lebbi as-subhi, sholat subuh. Mangkana tandhâna orèng munafik salah satunya jârèya ta' sholat subuh. Fa sholatul jama'ati, maka dhinèng sholat jama'ah tafdulu, panèka ngongguli ponapa sholat jama'ah, ala sholatil fardhi, atas sholat kadhibi'ân, bi sab'in, kalabân 27, wa isyrina, bân 20, darajatan, darajatta. Darajatta. Bi sab'in, kalabân 7, wa isyrina, bân 20, darajatan, darajatta. Dhâddhi, sholat berjamaah itu lebih utama, lebih unggul daripada sholat sendirian dengan selisih 27 derajat. Fa in kunta, maka lamun bâdâ sampèyan, tatasahalu, panèka ènthèng sampèyan. Tatasahalu, ènthèng pasèra sampèyan, fi misli hadzar ribhi, è dâlem saompamana ghâpanèka kaontongan. Fa ayyu faidatin, maka è ka'dimma, maka dimma faidah. Laka, panèka èkaandi' sampèyan, fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo. Mon satèya bâ'na la ta' bisa sholat berjamaah, sholat subuh berjamaah, ènthèng bâ'na sholatta, maka apa gunana bâ'na nyarè èlmo? Mon bâ'na satèya akhlakka ta' bisa obâ, è bengkona jhubâ' dhân arè tamba jhubâ', apa gunana nyarè èlmo? Sedangkan nyarè èlmo jârèya tojjhuwânna untuk memperbaiki akhlak dan ibadah. Lambâ' ghi' ta' mondhuk berjamaah è bengkona. Bilâ mondhuk molèyan ta' berjamaah. Mangkana ètanya'aghi, "Fa ayyu faidatin laka fi thalabil ilmi?" Apa faedana bâ'na nyarè èlmo? Wa innama, bân angèng pastèna, samratul ilmi, dhinèng buwâna èlmo, al amalu, panèka ngamallaghi, al amalu, panèka ngamallaghi, biha, kalabân, bihi, kalabân èlmo. Dhâddhi, buwâna èlmo jârèya adalah pangamalan. Fa idza sa'aita, bân bilâ ajhâlân sampèyan, Ilal masjidi, dâ' ka masjid, famsyi, maka jhâlâna sampèyan ala hinatin. Attas on-laon. Wa ta'addutin, bân polè pelan-pelan. Wa sakinatin, bân polè tennang. Wa la ta'jal, bân jhâ' kasusu sampèyan. Dhâddhi, mangkat ka masjid jârèya diusahakan on-laonan, tennang, jhâ' kasusu. Karena nantinya mesti mempengaruhi ketika sampèyan sholat. Kekhusyukan ketika sampèyan sholat. Iyâ, sè jelas, kalau ada di lingkungan pesantren, mon terro ta' kasusuwâ mangkat ka masjid, sè jelas kodhu berangkat sebelum adzan. Mon bâ'na adzan, para adzan ghi' santai-santai è kamarra, sè jelas berka'. Arapa molana mon ta' berka', èpeccot. Akhèrra ta' tennang. Mangkana barang siapa yang berada dalam pelanggaran, maka berada dalam duka. Barang siapa yang berada dalam dosa, maka dia berada dalam duka. Coba mon sè mangkat ngadâ', santai, tennang, ta' patè mèkkèr pengurus, èambâ' pengurus wa enjâ', ta' patè mèkkèr. Namun mon sè lako tellat, itu kèr-pèkkèran, bahkan nyongngo', "Sapa sè ajâgâ? Sapa sè ngambâ'?" Ta' tennang, arapa polana berada dalam pelanggaran. Saongghuna peraturan itu dibuat mellè bâ'na tennang. Ta' kasusu. Andaikan è dhunnya rèya, Cong, tadâ' sè nyamana atoran, maka dunia ini akan hancur. Jhâ' sampè' tadâ' peraturan. Bâdâ peraturan bhâi, jhâ' sampè' ka dhunnya, pondhuk. È pondhuk bâdâ peraturan, kèng hampir separuh sè merusak, maka rosak kabbhi. Bahkan na'-kana' sè ta' noro' melanggar, itu nantinya akan dikucilkan karena sakèng bânnya'na. Makana usaha'aghi arèya pong-pong bagian SMA, Ma'had Ali, berilah contoh yang terbaik untuk anak-anak SMP. Mon bâ'na bhâghus, insyaallah SMP sè maso' SMA rèya, insyaallah bhâghus. Kèng mon bâ'na morsal, pelanggaran bâ'na èlabâs, ta' ngantos sampè' kellas tello' sè alanggaran kana'. Bahkan sè bâru langsung noro'. Engko' sempat melihat. Pertama dimulai dari Ma'had Ali, toju' è budi. Marè asar, satèya bânnya' la na'-kana' santri baru. Lah, mon santri baru la bângal, yo. Bârâmma dhâggi' rèya sampè' ongghâ SMA, sampè' ongghâ Ma'had Ali. Mangkana jhâ' sampè' bâ'na rèya è pondhuk rèya mewariskan perilaku buruk. Bahkan lambâ' kèyaè sampè' soro tolès, "Kun lil awamiri wan nahyi hafidha." Jagalah olehmu perintah dan larangan. Tolès parajâna è kamarra, dhâbuna kèyaè. Bâ'na sukses ta' sukses è pondhuk rèya, mon ta' bânnya' melanggar. Mon bânnya' melanggar bâ'na, biyasana jhâu dâri pondhuk. Karna kodhu pèkkèr bâ'na la SMA, engko' nèra bârâmma sè kèra sukses. Bânnè ghun pèra' abit bâdâ è pondhuk. Ngakan ta' nyaman, tèdung ta' nyaman, mandi ngantrè, pas ta' sukses, rogi du kalè. Rogi du kalè. Mangkana pongghun-ongghun, apa tojjhuwânna bâ'na mondhuk? Kaèmanè, kanèserrè rèng seppona. Kanèserrè kèyaèna. Wa qul, bân ngoca'a sampèyan, adu'a sampèyan, fi thariqika, ing dâlem jhâlânna sampèyan. Allahumma, dhu Allah. Inni saongghuna kaulâ as'alu panèka nyo'on pasèra kaulâ. As'alu nyo'on pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan. Bihaqqis sa'ilina, kalabân hakka pan-bârâmpan orèng sè nyo'on. Alaika dâ' ka ajunan. Wa bihaqqir raghibina, bân kalabân hakka orèng sè senneng. Ilaika dâ' ka ajunan. Wa bihaqqi mamsyaya, bân kalabân hakka parjalanan kaulâ. Hadza èngghi ghâpanèka. Ilaika dâ' ka ajunan. Fa inni maka saongghuna kaulâ lam akhruj panèka ta' kalowar pasèra kaulâ asirron dâ' ka parkara, kaangghuy dâ' ka parkara jhubâ'. Wala batoran bân teggessa parkara jhubâ', wala riya'an bân jhughân bhunten untuk riya. Wala sum'atan bân polè bukan karena sum'ah. Apa sum'ah? Terro èkadhingngâ orèng. Wala kharajtu bân, bal bâli' kharajtu kalowar pasèra kaulâ ittiqa'a sukhtika karena tako' bhendhuna ajunan. Karena tako' bhendhuna ajunan, wa ibtigha'a mardhatika, bân karena ngarep ridhona ajunan. Fa as'aluka, maka anyo'on pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan. An tanqadha, dâ' kodhu nyalamettaghi ajunan ni dâ' ka kaulâ, minan nari, dâri apoy naraka. Wa an taghfir, wa an taghfira, bân kodhu nyapora ajunan li dâ' ka kaulâ, dzunubi dâ' dhusa kaulâ. Fa innahu, maka karana saongghuna kalakowan, la yaghfiru, ta' nyapora, adz-dzunuba, dâ' ka pan-bârâmpan dhusa, illa angèng anta ajunan. Adabu dukhulil masjidi, tèdhing panèka pan-bârâmpan tatakramana maso' masjid. Fa idza aradta, bân bilâ akarep sampèyan ad-dukhula dâ' ka maso', ilal masjidi dâ' ka masjid. Faqaddim, maka adâ'â sampèyan rijlaka dâ' ka sokona sampèyan al-yumna sè kanan. Dhâddhi mon maso'a masjid, maka adâ' soko sè kanan. Wa qul, bân ngoca'a sampèyan, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallam." Wa sahbihi wa sallim. Allahumma, dhu Allah, ighfir, moghâ nyapora ajunan. Li, dâ' ka kaulâ, dzunubi, dâ' ka dhusa kaulâ. Waftah, sambi adu'a. Waftah, bân moghâ-moghâ mokka' ajunan li kaangghuy kaulâ abwaba rahmatika, dâ' ka pan-bârâmpan labângnga rahmatta ajunan. Wa mahma ra'aita, bân samangsana nèngalè sampèyan. Sampè' kan jâ rahmatika ya, du'ana maso' masjid. Wa mahma ra'aita, bân samangsana nèngalè sampèyan fil masjidi, è dâlem masjid. Man, dâ' ka orèng, yabi'u, sè ajhuwâl pasèra man, ajhuwâlân pasèra man. Otabâna yabta'u, mellè, lè-mellè pasèra man. Faqul, maka ngoca'a sampèyan, "La arbaha," moghâ-moghâ ta' aparènga bhâthè, ta' aparènga ontong. Allahu, pasèra Allah, tijarataka, dâ' ka dhâghânganna sampèyan. Dhâddhi, mon nangalè arèya anjuran dâri Kanjeng Nabi. Anjuran dâri Kanjeng Nabi. Kèng mon secara lisan mè' pola tako', minimal kita adu'a dâlem atè. Adu'a dâlem atè. Karena memang tak pantas, bukan selayaknya Baitullah itu dijadikan tempat jual beli. Bahkan sebisa mungkin jangan sampai mengotori masjid. Coba sarè dhâggi' penjelasan ngotorè masjid walaupun hanya nè'-kènè'. Mungkin kertas kecil bâ'na è masjid. Kertas kecil di masjid itu bisa menyebabkan ibadah ta' ètarèma selama 40 hari. Termasuk yang perlu èajhâri, coba apa hokomma bân akibatta acacaè masjid. Sakanca'an, jârèya. Arapa? Mellè bâ'na lebbi tako', lebbi ngastètè. Kan tojjhuwân odi', tojjhuwân mondhuk jârèya ollè abâ' ngastètè sesuai dengan syariat Islam. Arèya bhâi orèng sè ajhuwâlân è masjid sampè' du'aaghi mandhârâ ta' ollèya bâtè. Wa idza ra'aita, bân bilâ nèngalè sampèyan, fihi, è dâlem masjid, man, dâ' ka orèng, man, dâ' ka orèng, yanshudu, sè nyarè pasèra man, dhallatan, dâ' ka bhârâng èlang, dhallatan, dâ' ka bhârâng èlang, faqul, maka adu'a sampèyan, la radda, moghâ-moghâ ta' mabâliyâ, Allahu, pasèra Allah, faqul, maka ngoca'a, ya. Arèya soalla ngoca' ka orèng sè kaèlangan sangkona. Apa polè pas èommaghi è masjid. Mangkana engko' sempet ka pengurus lambâ', mon pengumumanna mon bisa jhâ' è masjid. Apa polè masalah kaèlangan. Kèng mon masalah kemaslahatan ta' arapa. Mangkana harus dipelajari ilmu fikihnya. La radda, moghâ-moghâ ta' mabâliyâ, Allah, pasèra Allah, alaika, attas sampèyan, dhallataka, dâ' ka bhârâng èlangnga sampèyan. Kadzalika, akadhi ghâpanèka, amara, marènta, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idza dakhalta, maka bilâ maso' sampèyan, al masjida, dâ' ka masjid. Fala tajlis, maka jhâ' toju' sampèyan, hatta tusalliya, sampè' asolat sampèyan, rak'atayit tahiyyati, dâ' ka duwâ' raka'at tahiyatul masjid. Dhâddhi, tata kramana ketika maso' masjid diusahakan solat duwâ' raka'at tahiyatul masjid. Fa illam takun, maka lamon ta' bâdâ sampèyan ala taharatin. Arèya qayyidda coma taharatin. Sangkona bâdâ alasan-alasan sè laèn è dâlem ilmu fikih, bukan hanya ta' soccè. Ala taharatin panèka ta' soccè, mon satèya dalam keadaan ta' soccè, bârâmma? Au otabâna lam turid, ta' akarep sampèyan fi'laha dâ' ka ngalakonè solat tahiyatal masjid. Kafat, maka cokop ka dâ' ka sampèyan al-baqiyatus sholihatu, ponapa al-baqiyatus sholihatu? Apa al-baqiyatus sholihatu? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Salasan kalabân tello kalè. Rèya mon maso' ka masjid, bânnè dalam keadaan soccè. Wa qila bân èkoca'aghi arba'an pa' kalè. Wa qila bân èkoca'aghi salasan tello kalè lil muhdisi è andi' orèng sè hadas. Wa wahidatan bân tello, bân sèttong lil mutawaddi'i è andi' orèng sè andi' wudu. Andi' wudu kèng ta' akarep jârèya. Fa in lam takun, maka lamon ta' bâdâ sampèyan, shallaita, panèka solat sampèyan, fi baitika, è bengkona sampèyan, rak'atayil fajri, dâ' ka duwâ' raka'at fajar, Fayujzi'u, maka nyokopi ka dâ' ka sampèyan. Ada'uhuma, ponapa ngalakonè dua rakaat fajar, anit tahiyyati, dâri tahiyat. Dhâddhi, secara otomatis, buru maso' ka masjid, sholat dua rakaat fajar, yakni qabla subhi, itu juga mencakup tahiyatal masjid. Karena intina tahiyatal masjid itu sholat dua rakaat sebelum duduk di masjid. Fa idza faraghta, bân bilâ rampong sampèyan, minar rak'ataini, dâri dua rakaat, fanwi, maka niyatta sampèyan, al-i'tikafa, dâ' ka i'tikaf. Dhâddhi, molaè ghellâ' bâ'na niyati setiap maso' ka masjid, marèna sholat tahiyatal masjid, aniyat i'tikaf è masjid, ollè ghânjhârânna i'tikaf. Karena Kanjeng Nabi waktu puasa biasana rutin i'tikaf è masjid. Wad'u, bân adu'a sampèyan, bima, kalabân to-sèttong, da'a, sè adu'a, bihi, kalabân ma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba'da rak'atayil fajri, samponna dua rakaat fajar. Allahumma, dhu Allah, inni, saongghuna kaulâ, as'alu, panèka nyo'on pasèra kaulâ, ka, dâ' ka sampèyan. Rahmatan, dâ' ka rahmat. Min indika, dâri ajunanna sampèyan. Tahdi, sè aparèng hidayah ajunan. Biha, kalabân rahmat, qalbi, dâ' ka atè kaulâ. Wa tajma'u, bân makompol ajunan, wa tujmi'u, bân makompol ajunan, biha, kalabân rahmat, syamli, dâteng ka kaulâ. Wa talummu, bân ngompollaghi, biha, kalabân rahmat, sya'thi, dâ' ka parkarana kaulâ. Wa taruddu, bân makompol, biha, kalabân rahmat, ulfati, dâ' ka harmonisan kaulâ. Wa tuslihu, bân mabhâghus, biha, kalabân rahmat, dini, dâ' aghâma kaulâ. Wa tuslihu, bân moghâ-moghâ mabhâghus sampè' ajunan, ya bâdâ ajunan kabbhi, ya. Wa talumma, wa turaddu. Wa tahfadhu, bân ngaraksa ajunan, biha, kalabân rahmat, ghaibi, dâ' ka bâtin kaulâ. Wa tarfa'u, bân ngangka', biha, kalabân rahmat. Wa tarfa'u, ngangka' ajunan, biha, kalabân rahmat, syahidi, dâ' ka dhahir kaulâ. Wa tuzakki, bân mabersè ajunan, biha, kalabân rahmat, amali, dâ' ka amal kaulâ. Wa tabyaddu, bân mapotè ajunan, biha, kalabân rahmat, wajhi, dâ' ka mowa kaulâ. Wa tulhimu, bân moghâ-moghâ maonènga ajunan, ni, dâ' ka kaulâ, ni, dâ' kaulâ, biha, kalabân rahmat, rusdi, dâ' ka parkara bhâghus kaulâ. Wa taqdi, bân moghâ-moghâ nekkana ajunan, li, kaangghuy kaulâ, biha, kalabân rahmat, hajati, dâ' ka hajat kaulâ. Wa ta'simu. Lanjhâng du'ana. Bân moghâ-moghâ ngaraksa ajunanna dâ' ka kaulâ biha kalabân rahmat. Min kulli su'in, dâri sabbhân-sabbhân parkara jhubâ'. Allahumma, dhu Allah, inni, saongghuna kaulâ. As'alu, nyo'on pasèra, panèka nyo'on pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan, ka dâ' ka ajunan imanan dâ' ka iman, khalison sè bersè. Daiman sè salanjhângnga. Yubasyiru sè nyamporè ponapa iman, qalbi dâ' ka atè kaulâ. Wa yaqinan bân kayakinan, shadiqan sè bhendher. Hatta sampè' a'lama, hatta a'lama sampè' onèng pasèra kaulâ, annahu dâ' saongghuna kalakowan, la yusiba ta' bhâkal tèbâ. La yusiba ta' bhâkal tèbâ ni dâ' ka kaulâ. Illa angèng ma ponapa tong-sèttong, katabta sè ampon nolès, otabâ nantokan ajunan, nolès ajunan, hu dâ' kamma alayya attas kaulâ. Wa radhi bân moghâ-moghâ ridha ajunan nèka kaulâ bima kalabân tong-sèttong. Qasamta sè ampon maghi ajunan hu dâ' ka emma li kaangghuy kaulâ. Allahumma, dhu Allah, inni saongghuna kaulâ as'alu anyo'on pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan, imanan dâ' ka iman, shadiqan sè bhendher, wa yaqinan bân kayakinan. Arèya Kè Musonif ngajhâri rèya untuk selalu berdoa, masemma' dâ' ka Pangèran dengan cara selalu meminta. Arèya mon ta' sala salembâr ya. Salembâr du'a kabbhi. Laisa sè tadâ' ba'dahu samponna iman, panèka samponna iman kufrun. Ponapa kakafèran. Wa as'alu bân anyo'on pasèra kaulâ ka dâ' ka ajunan rahmatan, dâ' ka rahmat. Analu sè ngaollè pasèra kaulâ biha kalabân rahmat. Syarafa karomatika, dâ' kamoljâ'ân, kamoljâ'ânna ajunan. Dâ' kamoljâ'ân, kamoljâ'ânna ajunan, fid dunya, è dâlem dhunnya, wal akhirati, bân polè è dâlem akhèrat. Dhâddhi, arèya tatakramana orèng maso' masjid. Du'a rèya èbâca samarèna solat dua raka'at solat fajar sabellunna solat subuh. Iya, perlu diperhatikan memang ketentuan-ketentuan yang ada yang berlaku untuk masjid. Saya jelaskan sedikit untuk doa bisa dilanjutkan besok malam. Dhâddhi, masjid rèya yang pertama syaratnya harus tanah wakaf. Tanah wakaf. Dhâddhi ta' ollè anèka masjiddhâ kaulâ, anèka masjiddhâ kaulâ sobung. Ketika pon dijadikan masjid berarti wakaf. Milik Allah. Karena milik Allah, maka statusnya jiha ammah. Jiha umum. Ara-ara umum. Dhâddhi siapapun bisa masuk yang sesuai nantinya dengan ketentuan-ketentuan takmir. Makanya ada istilah takmir, ada istilah nazir. Mon imarah, imaratul masjid itu sampèyan masuk. Yakni meramaikan masjid dengan hal-hal positif itu masuk. Namun di Indonesia takmir ini termasuk adalah bagian pengurus masjid. Sè nomor dua, lambâ' sempet kèyaè duka gara-gara pondhuk binè' ngènjhâm mik milik masjid. Arèya kan benda wakaf kan ya. Masjid itu wakaf, dhâddhi ta' ollè ngènjhâm dhi'na masjid. Bahkan dalam fikih èjellassaghi mako tembok rè èbahas. Aghântè bangunan masjid rè èbahas. Termasuk bangunan-bangunan yang ada di atas. Arèya mon sampè' èghujur masjid, arèya mau dilarikan ke mana? Karena benda wakaf. Sè jelas, sè ramè, benda wakaf tidak boleh ditasarrufkan sembarangan. Maksudnya padâna satèya sè awakaf Nyi Aminah. Èpako mon na'-kana'. Karena masanga apa, masanga apa, èpako. Tanana ghâgghâr. Arèya tana nangès rèya. Makana bân sarombân masjid dârâ. Lakar kodhu mestinya sè ajâgâ masjid adalah orèng sè lakar paham tentang masalah masjid. Termasuk penggunaan-penggunaan yang ada di masjid. Kipas, itu kapan digunakan? Lampu, kapan dimatikan? Bâdâ sampè' èlarang maso', ya. Apakah ollè? Makana penting lakar ajhâr masalah masjid. Termasuk sè sering terjadi, sè sering terjadi ngecas HP neng masjid. Hokomma ta' ollè. Kecuali statusnya takmir. Dan itu kebijakan bersama untuk kemaslahatan. Namun, mon tojjhuwânna satèya untuk kemaslahatan masjid, kemaslahatan masjid, itu diperbolehkan. Contoh, kas masjid bâdâ kassa, ternyata è adâ'ân èsadhiyâaghi kulkas untuk aèng orèng sè berjamaah ka masjid. Itu ta' arapa. Karena kemaslahatan untuk imaratul masjid. Nah, masjid jârèya abâtessa sampè' ghân dimma? Mangkana sè èkoca' masjid rèya bânnè hanya bangunan. Masjid adalah, ya, jârèya sesuatu yang tanah yang diwakafkan untuk masjid, dhâddhi masjid, walaupun ta' èbângon. Mangkana kodhu jelas, tako'na dâ' rèya termasuk masjid, pas èkemmè'è. Ya, kemmè ka masjid, ya. Mangkana kodhu jelas. Minta amal. Minta amal untuk masjid. Bagaimana kalau digunakan garasi masjid? Sedangkan amalla untuk dibahas fikih. Sapa sè ngollaghi, sapa sè ta' ngollaghi. Bârâmma carana ollè, apa ta' ollè? Apakah ollè apa enjâ', jârèya. Mangkana bân sarombân bâdâ masjid. Mapecca kacana masjid. Jhâ' sampè' jârèya mako bhâi dibahas, dong. Kecuali mako untuk limaslahatil masjid. Contoh, limaslahatil masjid adalah mako untuk masang kipas. Ta' arapa. Mon bhender. Bhender kadhâng kala pakodina. Ghâgghâr ano nabuna. Abu bhâi bahas masjid. Mangkana ajhâri, semuanya ada ilmunya. Dhâddhi, mon bâ'na tao ka èlmona, insya Allah tata krama lebih dijaga. Mon tadâ' èlmona, tata krama èlang. Mangkana jhâ' sampè' ngoca' adab lebih tinggi daripada ilmu. Mon ta' ghi' nyarè èlmo, nyarè èlmo ghi' lu buru ngoca'. Al-adab fauqal ilm. Adab di atas ilmu. Kèng ta' ajhâr, ta' ngajhi sakalè. Ya bânnè. Jhâ' mayoritas yang beradab mesti yang berilmu. Mangkana kodhu sambi nyarè èlmo. Buru mengatakan seperti itu. Jadi ajhâri, sènga' usaha'aghi mon bânnè tojjhuwân ibadah, lebbi ngastètè jhâ' ngodi'i kipassa masjid. Ya, sebisa mungkin, Cong, bâ'na apèkkèr, ya, apèkkèr. Bâ'na rèya mestinya nyombhâng ka masjid, bânnè ngampong ka masjid. Bâ'na la nyarè gratisan malolo, Cong. Yo di tèdung masjid la tang-tangan ngodi'i kipas. Sè majâri masjid dhâggi' anu, listrik. Ya kan ngampong ka masjid. Makanya santri itu mestinya prinsipnya apa yang bisa saya berikan, bukan apa yang saya bisa dapatkan. Jadi itu baru berjuang. Mudah-mudahan bermanfaat dan mendatangkan barokah ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah.